Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baamh gen maaih njien-youh, maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Maengc maaih lamh hnamv dorngx, gorngv mbuo ei jienv baamh gen, baac ziangh maengc oix zuqc doix gorngv maaih goiv-hnyouv. Oix zuqc mietc wuov diuh jauv mbenc ziangx zuoqv mbuo. Goiv-hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Oix zuqc zanc hnyouv jiex weic duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih haaix nyungc eix leiz gorngv mbuo duqv nzengc baamh gen, baac ziangh maengc oix zuqc doix buangh nzengc kouv naanc. Oix zuqc mietc wuov diuh jauv mbenc ziangx zuoqv mbuo. Goiv-hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Nor maaih deix mienh muoz-doic bun fienx naaic gaax orqc gorngv, O, dorh Li Zanc aac, meih corc zoux gong yiem naaiv dienx taaih nyei fai? Zeiz nyei orqc, yie corc yiem naaiv nyei. Se laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh corc bun maengc yie, bun qangx yie yiem naaiv. Ih zanc nor mbuo maaih ziex dauh mienh muoz-doic orqc yiem naaiv dienx taaih gorngv waac, mbuo duqv haiz ziex nyungc qiex nyei. Se laengz zingh Ziouv. Orqc, hnangv naaiv nor yie kungx yiem naaiv leiz-baaix faam hnangv. Se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo piatv leiz-baaix faam nor, nyei a'leiz se mbuo zuqc aengx zuov juqv hnoi mbuo cingx daaih duqv buangh doic. Orqc, hnangv naaiv nor tov mbuo jangx jienv mbuo maiv dungx piatv oc. Nor maaih deix mienh muoz-doic yaac heuc daaih caux yie gorngv waac orqc. Se gorngv haaix dauh mv gaengh maaih ih nyei mborqv dienx nyei nzaangc nor, naaiv oc, 200 40 120 27 45 50 8. Orqc, nor ziangh hoc longx jiex dongh wuov mienh muoz-doic heuc daaih wuov, dongh wuov meih mbuo nyanc baac lungh muonz hnaangx wuov nor orqc, nor weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc maiv doix. Nor maaih ziex dauh mienh muoz-doic jiu tong caux yie gan Facebook nor, hnangv naaiv orqc, mbuo haih longc wuov Facebook jiu tong. Yie mv nangc mangc Facebook mbu'ziex orqc. Hnangv naaiv nor, se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo juiz waac daaih mv buatc Liuz Zanc dauh nor, mv dungx gaengh faix hnyouv, yie dauh nyei. Yietc norm leiz-baaix nor yie mangc nyei Facebook yietc nzunc fai i nzunc hnangv. A'hnoi yie duqv bieqc mingh mangc, yie buatc jaax-zei mienh muoz-doic orqc, fungx fangx daaih bun mangc orqc. Maaih kuaaiv fangx nor, wuov maaih mienh muoz-doic mingh zunh kuv fienx orqc nor, mienh muoz-doic meih gorngv meih mbuo mingh tengx wuov jiu-baang mienh muoz-doic nyanc singx hnaangx nor, buatc mbuo mingh jauv aqc gorngv, meih mbuo gorngv mangc gaax naaiv jauv ndongc naaiv faix, gengh aqc gorx, gengh aqc duqv mingh gauh aqv nor orqc. Liuz yie aengx buatc yietc kuaaiv fangx, maaih dauh nauz ninh fungx daaih, ninh gorngv, mangc gaax naaiv jauv janx zoux daaih nzueic gauh aqv, hlo nyei, kuh yangh gauh aqv, mv baac kaux fiqv haic, mv maaih nyaanh maaiz cie nor orqc. Hiuv duqv naaiv dauh nauz ninh gorngv jatv a'nziaauc. Zeiz nyei, naaiv i kuaaiv fangx naaiv se i diuh jauv, naaiv se maiv fih hnangv. Maaih diuh se gengh nyei aqc nyei, faix nyei, zuqc gan jienv wuov mbong mingh faaux mbong njiec mbaiv, za'gengh aqc haic. Mv baac maaih diuh jangv nyei, yuonh nyei, zoux daaih longx nyei, gengh yaac kuh yangh haic. Gorngv taux jauv, Ging-Sou yaac maaih nyei orqc. Gorngv taux jauv, Ziouv Yesu gorngv waac-beiv njaaux bun mbuo duqv haiz. Yiem wuov Matv^taai Sou da'7 zaang 13 mingh taux 14 yiemc. Naaiv yiemc Ging-Sou yie jangx duqv zinh ndaangc benx fu'jueiv duqv mbui daaih. Yie yaac sienx gorngv ziex dauh mienh muoz-doic hiuv duqv longx naaiv yiemc Ging-Sou. Mv baac ih hnoi mbuo lomh nzoih aengx daaih mangc aengx daaih hoqc, maiv gunv mbuo hiuv duqv longx aqv. Mv baac orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac se haih njaaux mbuo, nzunc nzunc mbuo muangx nyei Ziouv njaaux nyei jauv se maiv fih hnangv. Nor mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo maaih wuov mbuo nyei fin-saeng porv mengh bun mbuo duqv haiz orqc naaiv i diuh jauv nor. Se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo maaih Ging-Sou nor, tov orn meih mbuo nyei hnyouv orqc koi daaih. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 mingh taux wuov 14 yiemc oc. Nor dongh wuov zuov mienh muoz-doic koi Ging-Sou mbuo lomh nzoih baaux naaiv diuh nzung yiem mbuo nyei baaux nzung sou 251. Naaiv diuh nzung gorngv, A'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu mingh. Hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec. Yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan Ziouv Yesu mingh, maiv maaih haaix dauh haih nzox hnoi. Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv go yangh nitv Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, manc-manc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv duih maiv maaih caax faaux, Ziouv tengx yie haih mingh domh jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Ziouv Yesu ken yie gan ninh mingh, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se gorngv, i diuh jauv mbuo nyei yietc diuh. Mbuo maaih i jieqv zaux mv baac mv haih yangh i diuh jauv. I diuh jauv bun meih, mv baac maaih yietc diuh gengh zien-zien benx meih yangh wuov hnangv. Mbuo mv yangh wuov diuh mbuo maaih nyei mv baac mv zeiz mbuo nyei. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc oc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc. Kungx maaih i diuh hnangv, jangx fai hepc gauh longx, sueih meih ganh ginv yangh, jangx mingh taux douz. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maaih i diuh jauv nor. Ging-Sou mv gorngv maaih diuh benx mbuo nyei, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Maaih i diuh jauv, mv baac maaih nduqc diuh benx mbuo nyei hnangv. Aeqv, deix waac se Matv^taai fin-saeng fai gong-zoh, Yesu sai-gorx, duqv fiev. Naaiv se Ziouv Yesu njaaux nyei doz, Ziouv Yesu njaaux nyei leiz. Dongh Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo, Matv^taai fiev njiec daaih weic njaaux haaix dauh mienh yaac longx, dongh njiec nqaang yaac duqv caux jienv sienx Yesu wuov deix yaac duqv njaaux, duqv hoqc, duqv hiuv fih hnangv nyei nyuoqc. Baengh fim haic Tin-Hungh. Hnangv nor ninh mouz deic. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu mv yiem naaiv baamh gen doic-doic mienh, mv yiem naaiv baamh gen yietc liuz yiem ninh orv sin. Yesu nyei gong njaaux liuz, ninh yaac zuqc zoux en nyei jauv liuz, ninh mingh caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh njiec nqaang cingx daaih. Mv baac maaih mbuo nqa'haav mv duqv ziangh, nqa'haav cuotv seix nyei mienh, aengx oix daaih sienx kaux Ziouv Yesu, yaac qiemx zuqc dongh Ziouv Yesu njaaux daaih ndaangc wuov baan nyei gong-zoh mbuo sienx ninh nyei mienh wuov deix njaaux, mbuo qiemx zuqc naaic. Dieh hnoi wuov deix yaac qiemx zuqc naaic nor, Matv^taai fiev njiec daaih. Hnangv nor Matv^taai cingx fiev njiec daaih doix-diuc, doix-doix dongh Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo wuov deix waac bun mbuo. Ziouv Yesu njaaux ninh gong-zoh nyei jauv, yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 13, 14 yiemc gorngv taux haaix nyungc? Yie longc deix fangx, weic zuqc Ziouv Yesu nyei waac maaih deix mv maaih fangx bun mbuo mangc, maaih deix haih maaih nyei. Mv baac ih zanc se mangc ninh nyei wuov fangx hnangv gaengh benx eix leiz oc. Jangx Ziouv Yesu njaaux haaix nyungc? Matv^taai Sou da'7 zaang 13 taux 14 yiemc. Matv^taai gorngv mbuox mbuo Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo zuqc yangh hepc wuov dauh gaengh bieqc fai zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Mbuo buatc mi'aqv oc. Weic zuqc aengx maaih dauh gaengh yaac jangv nyei. Aengx heuc mbuo mv dungx bieqc weic zuqc wuov dauh gaengh maaih mienh bieqc camv haic ga'naaiv. Zeiz ga'naaiv Ziouv Yesu mv bun mbuo bieqc jangv dauh gaengh, mienh ndongc naaic camv bieqc, ninh heuc mbuo mv dungx bieqc. Aengx i dauh gaengh liuz ninh aengx njaaux i diuh jauv. Ziouv Yesu borqv jienv gorngv weic zuqc jangv wuov dauh gaengh dorh mingh taux jangv wuov diuh jauv, hlo wuov diuh jauv. Maaih mienh camv nyei bieqc wuov dauh gaengh yangh wuov diuh jauv mingh, setv mueiz diuh jauv dorh ninh mingh taux zuqc mietc nyei dorngx nor. Aengx maaih hepc wuov dauh gaengh da'nqaang. Ninh gorngv zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, mv gunv maaih mienh zoqc nyei bieqc, diuh jauv hepc nyei, mv baac diuh jauv setv mueiz dorh mbuo yangh nyei mienh mingh taux yietc liuz nyei maengc. Baamh gen nyei jauv kungx maaih i diuh hnangv, jangv faaux hepc gauh longx, sueih mingh ganh gec nyaam, jangx mingh taux douz-koiv, mengh lingh wuonh zunc daaih, hepc mingh taux tin-dorngh, lingh wuonh maaih njien-youh. Ninh hnangv gorngv mbuox mbuo naaiv se Ziouv Yesu nyei njaaux oc. Aengx ganh gorngv nzunc, aengx gorngv paan pei nzunc nor se daaih hnangv gorngv lorqc. Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo gorngv, Ziouv Yesu oix ninh mbuo sienx ninh nyei mienh oix zuqc ginv hepc wuov dauh gaengh bieqc. Yaac Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu oix ninh mbuo gan ninh nyei mienh oix zuqc yangh hepc nyei faix nyei wuov diuh jauv mingh nor. Hnangv nor ninh eix leiz, maiv gunv faix wuov diuh jauv hepc nyei hnangv nor, mv baac haih dorh mienh mingh duqv taux yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv wuov dauh gaengh hepc nyei, wuov dauh gaengh mienh camv mangc buatc ninh hepc nyei liuz, mienh camv za'naaic mangc gorngv dauh gaengh naaic daaih sic maiv maaih hiuv jaax-zinh mv bei lorqc. Mienh camv yaac hnangv naaic hnamv, mienh camv hnangv naaic funx. Naaiv gengh za'gengh pou-tong nyei maengc, pou-tong nyei jauv gengh hnangv nor nyei. Mbuo mingh haaix ndau buatc hepc nyei jauv nor, mbuo ginv yangh aqv, mbuo ginv yangh hlo wuov diuh. Diuh jauv naaiv ninh faix nyei, ninh hepc nyei. Maaih mienh mangc jiex ndaangc, maaih mienh la'guaih mangc, mv longx-longx samx, liuz ninh mbuo yaac piatv jauv-caax, piatv ninh nyei, ninh maaih jaax-zinh nyei jauv yiem diuh jauv hepc wuov. Yie mangc wuov mienh nyei waac oc, jangx mbuo yaac doqc liuz mienh nyei waac nor, ninh hnangv nor gorngv niaa. Ninh gorngv faix nyei hepc nyei wuov dauh gaengh, hepc nyei wuov diuh jauv, ninh gorngv, haaix dauh yangh wuov diuh jauv fai yangh wuov diuh jauv nor, yaac aqc nyei yangh. Wuov diuh jauv se aqc duqv nyei yangh. Hnangv naaic cingx daaih maaih mienh zoqc nyei yangh wuov diuh jauv nor. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, bieqc hepc wuov dauh gaengh fai faix wuov dauh gaengh, liuz cingx daaih haih duqv yangh faix wuov diuh jauv mingh weic haaix diuc? Mbuo mangc naaic liuz deix gorqv. Weic zuqc wuov diuh jauv, hepc nyei jauv se haih dorh mienh mingh taux yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor ninh cingx daaih heuc mienh bieqc. Ninh mv heuc mienh bieqc mingh taux njiec nqaang zuqc kouv. Hnangv mbuo die maa nor njaaux fu'jueiv naaic, zungv njaaux naaic, fu'jueiv aqc duqv zipv gorx, fu'jueiv aqc duqv longc gorx mv baac die maa nyei njaaux naaic longx nyei, setv mueiz longx haic. Mingh zinh naaic aqc duqv zoux mv baac setv mueiz duqv longx. Ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nor hnamv, hepc wuov dauh gaengh faix diuh jauv naaic, mienh camv nyei maiv ginv yangh. Mienh camv ginv yangh hlo wuov diuh. Maiv gunv mienh camv nor mv baac heuc mbuo mv dungx hnangv naaic. Weic zuqc setv mueiz nyei ziangh hoc i diuh jauv nyei setv mueiz hnoi, faix wuov diuh aqv, gauh maaih jaax-zinh. Ninh nyei jaax-zinh, ninh setv mueiz nyei ziangh hoc, dorh mbuo mingh taux njien-youh a'hneiv, mv zuqc mueic liouc cuotv, mv zuqc kouv. Aengx mv daan mbuo naaic hnangv, mv baac maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz ziangh. Naaiv gengh jaaix haic. Hnangv nor Yesu cingx daaih heuc mingh, yangh mbuo faix dauh gaengh bieqc, hepc dauh gaengh yangh faix diuh jauv mingh. Hnangv nor mbuo dingh jienv naaiv yie gorngv deix taux wuov, mv gaengh gorngv taux lingh wuonh nyei oc, jangx jienv oc. Yie gorngv taux jauv ganh hnangv oc, i diuh jauv. Gorngv taux jauv nyei, zien nyei jauv, i diuh jauv liemh gaengh gorngv nyei lorqc. Liuz yaac longc deix ziangh hoc gorngv taux naaiv deix oc. Gaengh hepc, jauv hlo jauv faix, gorngv taux mv deix. Ninh eix leiz naaic gorngv taux haaix nyungc? Liuz mbuo haaix nor dorh deix eix leiz daaih longc maaih jaax-zinh yiem mbuo maengc? Ziouv Yesu gorngv yangh hepc wuov dauh gaengh bieqc, maaih dauh gaengh hepc nyei. Gorngv liuz gaengh hepc, aengx maaih dauh gaengh jangv nyei, heuc mv dungx yangh dauh gaengh bieqc. Ziouv Yesu aengx gorngv maaih diuh jauv hlo nyei, mv dungx yangh diuh jauv, weic zuqc yangh gaengh jangv, yangh jauv hlo se dorh mienh mingh taux zuqc mietc nyei dorngx, zuqc kouv nyei dorngx. Oix zuqc yangh gaengh hepc, yangh jauv faix wuov diuh, aengx njiec nqaang dorh mbuo mingh maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv gorngv taux gaengh oc. Weic haaix diuc gaengh faix? Gaengh faix se weic zuqc maiv haih dorh mienh mingh taux dongh mienh maaih oix nyei jauv, mienh maaih norqc nyitc nyei jauv. Haaix nor se maaih mienh zoqc nyei bieqc, maiv mienh camv, gaengh cingx daaih faix. Mv zuqc zoux hlo weic zuqc maiv mienh camv. Gaengh faix weic zuqc hnyouv, weic zuqc wuov ndaangc maengx ziqc gaengh naaic maiv maaih hnyouv mienh oix nyei jauv camv ndongc haaix. Mv zeiz gorngv maiv maaih hnyouv mienh camv oix ziouc maiv maaih yietc nyungc, mv zeiz. Maaih nyei, da'faanh maaih jauv corc maaih nyungc. Mv baac daaih sic maaih mienh zoqc nyei oix nyei jauv hnangv. Gaengh cingx hnyouv hlo, gaengh cingx hnyouv jangv oc. Weic zuqc maaih mienh camv nyei bieqc, gaengh cingx daaih zuqc jangv. Maaih mienh camv nyei bieqc se hiuv duqv bieqc mingh se maaih ziex nyungc dongh wuov nauc nyitc mienh camv haic. Mienh camv oix haic, mienh camv funx maaih jaax-zinh haic wuov nyungc, gaengh cingx daaih hlo. Mbuo hnamv daaih, Ziouv Yesu gengh gorngv taux gaengh jangv nyei, jauv hlo nyei, aengx mbuo bieqc aeqv, zuqc daic fai? Gaengh hepc nyei, jauv faix nyei, dauh dauh yangh deix jauv duqv yietc liuz ziangh fai? Naaiv baamh gen nyei jauv kungx maaih i diuh hnangv, jangv fai hepc gauh longx, sueih meih ganh ginv yangh. Jangx mingh taux douz-koiv, meih lingh wuonh zuqc daic. Hepc mingh taux tin-dorngh, lingh wuonh maaih njien-youh. Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Maaih hnoi meih nyei orqv wuonh zuqc daic mingh. Ganh daaih lorz Yesu, ninh haih njoux meih. Ganh daaih lorz Yesu, ninh haih njoux meih. Yie nyei kuv gorx-youz ganh daaih sienx Yesu. Sienx Yesu zien duqv njoux, lingh wuonh leih nduqc zuiz. Yietc liuz yiem tin-dorngh zungv baengh orn. Sienx Yesu zien duqv njoux, lingh wuonh duqv baengh orn. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maaih huingx nqaang nzuonx, maaih huingx nqaang nzuonx. Maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih haaix dauh mingh, Maaih huingx nqaang nzuonx, maaih huingx nqaang nzuonx. Baamh gen buangh nqaang, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqaang, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqaang, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Maaih huingx nqaang nzuonx, maaih huingx. Naaiv za'gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic orqc. Naaiv da'nyeic norm leiz-baaix faam nor tov mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo daaih muangx naaiv fin-saeng oix porv mengh naaiv yiem Ging-Sou nyei a'leiz. Ih hnoi fin-saeng gorngv taux pou-tong nyei jauv bun mbuo buatc fangx za'gengh nyei zien haic nyei. Gorngv taux lingh wuonh nyei jauv ni hnangv haaix nor nor orqc. Da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx daaih muangx oc. Se gorngv haaix dauh niouv cie orqc, meih hiuv duqv meih niouv cie nor meih oix ginv yangh domh jauv fai jauv faix wuov diuh? Yie ganh naaiv, yie gauh camv nor yie ginv yangh faix wuov diuh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yangh faix wuov diuh cie niouv maiv nangc siepv, yie gauh oix. Mv baac maaih ziex nyungc nyei, maaih mienh jiex jauv, maaih cie camv nyei orqc, nor yie za'gengh yaac zuqc faix fim. Faix wuov diuh jauv nor aengx gauh fatv. Mv baac nyei m'jangc dorn ninh oix niouv gan dongh wuov jauv hlo nyei wuov. Naaiv ninh gorngv, O, jauv faix wuov donx haic. Ninh ganh jangv wuov diuh jauv nor, ninh haih niouv siepv nyei, maiv gunv wingh deix, mv baac maaih deix gauh siepv deix nor orqc. Hnangv naaiv nor se gorngv yie niouv cie nor, yie yangh faix wuov diuh, ninh mbuox yie yangh hlo wuov diuh maah. Gorngv ninh niouv nor ninh yangh hlo wuov diuh, yie mbuox ninh gorngv yangh faix wuov diuh maah. Ih hmuangv nyei jauv maaih ziex nyungc mbuo hnamv nyei jauv maiv fih hnangv orqc, maiv doix-diuc, mv baac mbuo haih caux jienv doic yiem da'nyeic orqc. Jang fin-saeng gorngv yie haih za'gengh oix haic nyei fin-saeng gorngv weic haaix diuc gorngv taux jauv hepc wuov diuh jauv, weic zuqc maaih mienh yangh zoqc nyei. Ging-Sou gorngv nor hnangv naaiv Ziouv maiv qiemx zuqc zoux jauv hlo faaux. Zinh ndaangc yiem Taiv deic wuov ninh mbuo maaih jauv faix, zoux jauv faix nyei. Benx hnyangx jiex daaih orqc, yie nzuonx Taiv deic wuov yie buatc ninh mbuo zoux jauv capv jauv daaih hlo gauh aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc zinh ndaangc maiv nangc maaih cie camv. Mv baac ih zanc maaih mienh orqc maaih cie camv nor, cingx daaih qiemx zuqc zoux jauv hlo. Nor da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo muangx gaax, fin-saeng gorngv weic haaix diuc mingh tin-dorngh nyei mienh za'gengh nyei zoqc haic, ganh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv zoqc haic, bieqc wuov hepc wuov diuh gaengh, yangh faix wuov diuh jauv za'gengh nyei zoqc haic. Weic haaix diuc nor orqc, naaiv gorngv taux wuov lingh wuonh nyei jauv aqv. Maaih diuc nzung orqc, yiem mbuo nyei baaux nzung sou 249 gorngv, Gan jienv Yesu faaux mbong njiec ndoqv, yie maiv gamh nziex. Maiv gunv buangh hoic maengc nyei sic, yie buangv hnyouv gan jienv mingh. Ziouv dorh yie mingh haaix, yie yaac a'hneiv gan jienv mingh wuov. Yie gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec mingh taux tin-dorngh. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gan wuov diuh jauv dongh wuov maaih Ziouv yangh wuov diuh jauv wuov, orqc, gan jienv Ziouv mingh, maiv dungx yangh wuov diuh jauv dongh wuov maiv maaih Ziouv. Naaiv dauh mienh ninh fiev naaiv diuh nzung ninh gengh nyei dingc hnyouv ninh oix gan jienv Ziouv mingh. Nor orqc, ninh gorngv ninh gan jienv mingh, ninh gan jienv mingh, ninh oix gan jienv Ziouv mingh. Norm-norm dorngx, norm-norm saengv ninh yaac oix gan jienv Ziouv mingh. Nor orqc, ninh gorngv, Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix, yie gan Ziouv mingh. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv diuh nzung se maiv zeiz gorngv guaix fiev daaih maiv nyungc a'leiz. Mv baac dongh wuov mienh ninh mbuo fiev nyei nzung wuov ninh mbuo gengh nyei dingc hnyouv hnangv naaiv orqc. Ninh aengx gorngv se, Gan Yesu faaux mbong njiec ndoqv yaac maiv gamh nziex. Maiv gunv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, yie laengz gan mingh. Nyei a'leiz se gan jienv Ziouv mingh, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh baengc hoic, orqc, ziex nyungc nyei, mv baac naaiv dauh mienh ninh gorngv ninh laengz gan jienv Ziouv mingh. Ninh gorngv, Ziouv ken jienv yie nyei buoz ziouc maiv haih dorngc jauv leih go. Se orqc, nyei a'leiz naaiv hnoi ninh doqc Ging-Sou daux gaux yiem fatv caux Ziouv, ninh maiv oix leih go Ziouv, weic zuqc ninh maiv oix yangh dorngc jauv nor orqc. Ninh gorngv, maaih Ziouv yiem fatv, maiv maaih haaix nyungc haih daaih hoic. Se mbuo maaih Ziouv, Ziouv Tin-Hungh ziux goux mangc mbuo, mbuo buangh kouv mv baac Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih jiex duqv orqc. Ninh aengx gorngv, Maiv gunv yie njiec horngz ndo, faaux mbong hlang, mborqv jaax, Yie buangv hnyouv fungx maengc bun Ziouv Yesu dorh jauv mingh. Ziouv yaac dorh yie mingh ninh ganh yangh jiex nyei wuov diuh jauv caux ginv daaih nyei zuangx mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv orqc, naaiv dauh mienh gorngv buangh zuqc haaix nyungc jauv yaac maiv longc jienv longc jienv jiex, se a'hneiv nyei buangv hnyouv fungx nzengc ninh nyei maengc gan Ziouv Yesu mingh, weic zuqc ninh sienx dingc gorngv Ziouv Yesu dorh ninh mingh wuov se mingh duqv horpc wuov diuh jauv, mingh taux tin-dorngh, mingh taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Orqc, naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo ganh longx Ziouv, maaih hnoi mbuo ziouc duqv faaux mingh buatc Zaangc Diex. Tov bun mbuo maiv zeiz gorngv kungx oix duqv guangc mienv hnangv, fai mbuo duqv baengc longx hnangv, yiem naaiv baamh gen hnangv, mv baac mbuo za'gengh nyei oix zuqc hnoi jiex hnoi nyei gan jienv Ziouv mingh, mbuo cingx daaih haih duqv faaux wuov tin-dorngh. Orqc, maaih ziex dauh mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv se, O, yie guangc duqv ndutv mienv yaac gaux aqv. Yie zoux hnyouv zoux aqv. Yie mingh buov in-mbiatc buov, yie mingh zoux leiz-baaix, yie zoux ei yie nyei hnyouv nor. Hnangv naaiv nor maaih hnoi nor, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih. Maiv gunv gorngv orqc, meih gorngv, Ziouv aah, yie sienx meih, meih jangx duqv nyei fai? Naaiv orqc, weic zuqc Ziouv gorngv, Ziouv Tin-Hungh nyei mienh se maiv hnamv zoux zuiz. Dongh haaix dauh orqc hnamv Ziouv wuov, Ziouv hiuv duqv ninh. Naaiv aqv se nyei a'leiz hnamv Ziouv nyei mienh se dongh wuov ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo yangh gan nitv jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Nor ih hnoi orqc, laengz zingh haih mbuo dauh dauh nyei lomh nzoih jiu tong yiem naaiv. Se gorngv haaix dauh oix heuc daaih caux yie gorngv waac orqc, naaiv oc, i norm kuing, 404, 120, 27, 45, 48. Taux wuov norm leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex, tov Ziouv ceix fuqv oc. Yesu faaux mbong njiec ndoh, yie maiv gamh nziex. Maiv gunv buangh hoic maengc nyei sic, yie buangh hnyouv ganh mingh. Ziouv dorh yie mingh haaix, yie yaac haih gan jienv mingh wuov. Yie gan jienv Ziouv nyei zaux-bieqc mingh taux tin-dorngh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix gan Ziouv mingh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix, yie gan Ziouv mingh. Gan jienv Yesu faaux mbong njiec ndoh, yie maiv gamh nziex. Maiv gunv domh nziaaux buonc wuom jiex laangz, yie laengz ganh mingh. Ziouv ken jienv yie nyei buoz, Ziouv maiv haih dorngc jauv leiz gox. Maaih Ziouv yiem fatv, maiv maaih haaix nyungc haih daaih hoic. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix gan Ziouv mingh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix, yie gan Ziouv mingh. Maiv gunv yie njiec horngz ndoh fai faaux mbong hnangv mborqv jaax, yie buangh hnyouv fungx maengc bun Ziouv Yesu dorh jauv mingh. Ziouv yaac dorh yie mingh ninh ganh yangh jiex nyei wuov diuh jauv, caux ginv daaih nyei zuangx mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Norm-norm dorngx, norm-norm saeng, yie oix gan Ziouv mingh. Ganh mingh, ganh mingh, yie oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dorh yie mingh haaix, yie gan Ziouv mingh.